Puas qab os? Puas qab los? Puas qab os? Qab dua los tsis muaj qab ntsuav. Ntawd los? Puas qab os? Npaj Los puas qab os? Npaj Los, Npaj Los. Daim Mees, Daim Mees puas qab Daim Mees? Koj tau plaub nkaus os. Cov na, yawm txwv na ntxawm. Ha? Mees, yawm txwv na ntxawm. Los yawm txwv na ntxawm los. Yawm txwv na ntxawm. Pub lug. Kab qab, qab ka, kab nplaum, nplaum tas ka. Ua, mej twb muab noj taag le. No mas. Cov hluas no, cov nyuam ntxhais lub txwm pum no. Mej txwv mus noj pub lug. Txwv qab yog mej txwv noj.